Halo guys, jumpa lagi di channel Hobi Main. Kali ini kita berada di area persawahan guys. Kita akan cari mainan ya. Kita akan cari di sekitaran sungai sini guys. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe agar kita lebih semangat untuk mencari mainan ya. Sebentar teman-teman. Wih, ini ada mainan hanyut teman-teman. Wih, kita tangkap ya. Wih, kita dapat satu truk derek warna biru. Ini untuk menderek mobil-mobil yang sedang mogok teman-teman. Oke, kita amankan. Mantul. Kita tuh nggak ada lagi nggak ya kira-kira mainan yang hanyut teman-teman. Wih, ada lagi teman-teman. Kita tangkap. Wih, kita dapat dump truck teman-teman, warna orange. Ini untuk umat pasir teman-teman. Ada sirinenya. Mantul. Kita dapat apa lagi ya? Ada mainan hanyut lagi apa enggak ya? Wih, ini ada lagi teman-teman. Kita tangkep cuy. Oke, mantul. Kita dapat eskavator beko. Untuk barang tambang ini teman-teman. Wih, keren. Kita amankan. Oke, kita cari lagi ya teman-teman. Ada lagi nggak ya? Wih, ada lagi teman-teman. Hehe, ada truk sampah warna orange. Wih, keren. Ini untuk menjaga kebersihan teman-teman. Oke, kita amankan di sini ya. Wih, kita dapat banyak mainan baru. Hanyut di sungai teman-teman. Wih. Wih, itu apa lagi teman-teman? Wih, mainan gede dong. Kita tangkap ya. Wih, kita dapat dump truck yang gede teman-teman. Ada skopnya. Dan juga baknya warna hijau. Wih, rodanya juga ada banyak teman-teman. Mantul nih teman-teman. Kita amankan. Oke, kita cari lagi ya. Kita tunggu teman-teman. Ada mainan apa lagi ya di sini? Wadidaw, hehehe. Ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Ini untuk mengamankan jalan agar mobil pemadam kebakarannya bisa lewat di jalan teman-teman. Warna merah, pemberani. Mantul teman-teman. Kita tunggu lagi teman-teman. Barangkali masih ada ya. Widih, ini ada lagi teman-teman mobil hanyut. Wih, banyak mainan baru dong. Ini mobil polisi warna putih teman-teman. Wih, keren ya. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Ih,
kita dapat banyak mainan hanyut teman-teman. Kita hitung ya. Kita dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mainan baru hanyut teman-teman. Mantul. Kita nggak sia-sia main di persawahan teman-teman. Widih. Oke teman-teman, cukup sekian video kali ini. Jangan lupa dukung video ini ya dengan cara subscribe. Sampai jumpa. Bye-bye.